No, patgan mi papagayam na imbag nga orasyo amin. Siyak man ni manang yabian ng amang kabkablaaw kan mangkum kumusta kada kayo amin. Papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo ba sa wano'y drama itakat manipod ka ni Mina sana pudpuno anagan. Ngamsak may nakablaawan tay mampa ni Jetro Bulusan, Jing Montero Natividad, ni Ma'am Sisa Canuto, ni Ma'am Victorina Luis. Kastiman di surat ni Pagayam Mina. Dear manang biyanang, may saak abalo. Adaman mo at kayat ko pa'y dramakan ka. Saan ko la kapadasan daytoy no di kat kapadasan mi itikabsat ko apadak metla abalo. May papanday to'y itilalaki ana boyfriend may. Rugyak ti agsalaysay. Ne, papanan nyo nanang. Mapadak man iji kampusan tao. Sarong karak man ti tanom day di amang kong apong ma. Ni, nakalagip kay man. Itaman pa'y. Naitagtagainop ko ngamin iti rabi ay. Ay abanak ka naw. Kuy-kuyugan nak ngagpasyar. Anya? Sa balay ti ipasimuda agday jay. Kas lakit din ay ayaban na kung itinag kay sabihan ay manjak mata. Kakaiso na ngawan pa'y saksakit kaw. Jak pa'y kayat ti matay. Nanang? Iso nga inakman mangitog kaliti kandilay di pansyon na. Agawid kayo nga rugje probinsya, nanang? Kapilitan Naimbag na malagip yu pa'y tayan ti pansyon day di apong. Kanabayag matan na di kay pimas pa siya rijay. Sigurado na sa mga kanti pansyon na. Isa pulik Unaw, ay kuyugan nakjo na. Tapno adda ka doa. Sige, tapadasag tagpakada iti busme. Taglangan nakpay lang arod iti trabahok, nanang. Papanan yung agin Mapan kami ijay probinsya. Tasarungkaran mi ti tanom day di amang ta, manang pilang. Umay ka. Ay kay ito na. Ngam iplit yandak tanay. Jak pa'y naala tayo pensyong ko. Mapantayo kada na. Aglugan ta iti lugan da. Isaw ti agmanihaw. Wen manang. Sige nga raw. Pipiabasit no ni Juna ti agmanihaw. Tana inayat. Saan akas iti asawa na. Nakaparpardas nga agdrive. Sa dino ngayon tayan di pansyon ni apong. Wen nga raw. Nabaliwan mo't ngaminan ti style ti kampusan taw. O nga raw Kan imadun ti pansyon di daw nagdadagkadan. Tinasayaat. Agsisina tayo nga agsapaw, Juna. Si kaditaw, tasyak ijay. Si kamot ijay abanda manang. Ay sana. Akuyog tamina. Ni Juna ti sumina. Sige nga raw. Ijay kan abanda, Juna. O sige, nanang. Agpukaw kayo, numapukaw kayo, Ay na, amang miilpidyo ay di nagkadialalaan na. Kaya't ko pa'y diagbiag. Ubingak pa, amang. Iso adi nakadisok-sukunan. Kaya't ko pa'y matiag papas nga agbiag. Kas may sa abalaw. Tamo mat no kasano ti stress ko idi tinay di manugang mo. Iso nga ginjoyak pa'y mata. Di nagpa'y suksukunan, Juan. Pangasay, mamang milpijaw. Why, damang milpijaw. Di na kami pa'y lasuksukunan nga ngamsat. Takayat mi pa'y ti agbiag. Nanaman mi pa'y may dagiti pensyon mi kinimida Nasta mag-time di kinabalo may. Tagpa na kami ngarot kini ading ko nga mina. Nakatumpaw iti antag nga asawa. Ang bingal video. Mina, saan na dito ti pansyon ni apong? Sa dino nga raw. Isuwa na ito siya. Iti day siya banda. Sa bali day ito dungdung awan nyo. Kanunagan na mo na ito'y nakasurat dito Ilpijaw, pati ti apelyidaw, parehas. Sa bali nga rodante. Kitaan nyo matis piling na anay sa balay. Kan Elpidio Senior day ta. Ay, wang! Senyor mo't nga agpaisaw. Ay, just kay, kunak ano iso da ito yung ti pansyon ni Apong Baw. Nala, umay kayo. Nabiru ka kuntayan ti pansyon ni apong.
Aday tanti pansyon ni Apong Hilpijo. Ay, Wang. Dahito ti gusto nga spelling tinagan da di tatang, Mina. Wan nga raw manang. Hay. Akit, ituloy yun at agdong aw nanang. Ante, Ah. Jakmat makadungaw. Okay siya, makaiso makmating. Kasabaligayam di dinong awan tayo di apanchon. Wan nga raw. ala, agkatawa da kayo din. Gumatang tayo iti babaw, itagparti tayaw, anak kaw. Ha? Apeng agparti tayo nanang. Wan, tapno masumang tinaytagtagainop kaw. Ti panang sukon ni apong mukanyak. Jakpay kayat ti matay. Anya? Aw, at ti kwarta. Naala kong ti pensyon kaw. Nayunam, takurang dayta, anak kaw. Oh, atoy. Ayunak ti kwarta, Mina. Tapno adamo may tulong ko. Alaman nga ron manang. Thank you ah. Mina, asino dahi ala kay anak kabado itinalabasay? Jak nga ron amaw. Itay pa'y lakit kita. Ngam jak mo't amaw. Kaduan samot ni Rongkilyo akaruba tayo. Pun nga raw. Isuda mo't ti agab-abay amang mangan. Ay, nan, tasit gakman. Tadamagak no asinaw. Ay na, ingkaki di asikaswan dagiti agsangpot a bisita. Siya kundi mapanmangdamag no asino dayta. Angkel ko te kaduak na. Naira na pimasyal di tabalay. Iso nga inawis ko matin na. Nga umay makipangan. Ta nag-awis da dyo na nana. Ay kasta ka day. Wina, nadamag ko lang Tadamok mo lang amin makita to'y ulitag mo Rongkilyaw. Imay idain. Ngam saan nyo nakita nana. Ay, kasta. Ay, mga kayulat kapsat. Di ka agbabae, mangan kalaan. Ay uwin akabsak. Agyaman na. Angkel, iso ni nana bilang. Isumot na angkel ko asuto nana. Ay, nice meeting you, Sutaw. Kasta magking ka bilang. Ulit gayam ni Rongkilyo day jay. Waring ka ba, guys? Sa dinak inayaban. Tapno na amok mo't manang. Ay na, busy ka di kalman, iso adikan inayaban. Kahit nagamambo kaya. Waring mina, kat amaw, balo gayam day di asutaw. Ay ha, padatabalaw. Waring, isumot timbaga na kanyak idi nagsarita kamay. Inala na pa nga roti silpon number kaw. Ha, apay ngayon nala na. Njak amu tiksmitin nak siguro Anya. Nanang, papanan nyo. Inak man ipadigo dagiti nabati di kalman anak kaw. Sayang, amangan numapanglaws. Ni, adapay lang nabati aya. Awan samot kan. Impabalkot tayo amin di kalmanan. Ada pa'y mo't. Inak itudang tasayang matlaan. Pangtadan nyo ngay. Komporme ah. Di ta kasit ga nakaruban na tapno di kayo madayon. Di tayan daman ng saling. Ay na, saan ani saling? Iso ti kaadwan ti binalkot idi kalman. Iso man ti kakaon. Itad kumot iti daduman ah. Hello? Umay ka man padigwan iti karnay kabsat. Adda ni Rongkilyaw? Ay, awan. Rimwar kabsak. Aya, si kalangarudan ti pangtadak iti daitaw. Ay, ang yaman nakakapsat. Ay na, urayo mo ito malukong mo, ta ibalis ko be. Sige ay, sa anak matkit day ngagdardaras. Ay, umunag ka pa nga rin, kabsat. Anya naga mo ka din? Mina, kabsat ko ni Manang Pilang, di padak abalaw. Ha? Nukasta? Balo ka mo lang, Mina? Wen, agpapada tayo abalaw. Ay, hadang arog kadwak abalo Kabusta mo gayam ni Pilang? Isumo lang agkarupo pa kayo Wen, ngam ubingak iti 5 atawin. Kung nakili ang kambal kayo? Ay saan suto?
Alala, mabilaan ta ibalis ko to impadigom, Mina. Yaklaim pagaraw, agpinpinsong kagaya, Mina. Winsutaw. Impagman, siya, manalo ng lahat. Ado siguro timula man yan. Idi ita, awalan. Nalako kami din. Narigat ang gardin ita, taawan danaw. Kasta aya. Ewan, mabaling alain ti cellphone number mo, Mina. Ay, kitwan na. Day talaga yam. Sure, suto. Diyon na ading ko. Adda madlaw mo kadananang kan antipilang. Ha? Apay, anyat nadla mo kadakwada man ng bilen. Sumanil pundamatan. Awan lakit, Jessel punda timulmulong linganda. Di da pa'y makawalisan dito balay. Saan akas ide akanayon ti panagwalis da. Anya nga tayo tinadiskubre ti cellphone da. Ape akas lang na adik da nag-cellphone. Uno agi games da. Saan samad? Kasla damat katetex da. Tatumanagtak mo ti cellphone da. Ay, wala niya. Pasaray makitak ita nga umis-isam kat no kas di ag-cellphone da. Ang asino nga tangay ti katetex da. Day, nagpapukis ka magmanang pilang. Weng, tada kadit ko itangal daw. Kaday, no kasta. Adamat tanubyaw manang. Weng, ngamjak ibagbaga no asinaw. Sana mabalin nga ibaga. Secret pay laeng. Anya. Agpadat ang arod amakidate ita. Adam kadit mau. Wen, ngam intun malumpay. Isumalaan nagpakulot ka manan Itangag sa pa kanya. Isu nga umuna akon amakidate. Ala, enjoy man ang pilang. Ulitak pilang awan ko mati pangipagbagam iti may papangkalata. Tadyak kaya't amaamuan ti kaanakak. Ta sigurado alap na nakagayday. Di na ngaming kaya't ang mga sawang manain. Anya, taapay kanungay. Yak ambo man iti dayja kaanakak man. Namin arwak ngaminan analukaw. Suwadi nang kaya't makindayatak manain. Anya, di ka madanagan. Tadi kan tulukwain sutaw. Kakaiso na nakasarakak manin iti juwa. Paluspusak kidain. Hinta nga rin mga nang, ang mabisina ko. Sige, agpapasta amangan iti agkakaimas ita. Iso na lang ta, awang kwartak, ta sa anak mga agpinpensyon. Saan a problema day ta sutaw? Siyak titaya. Nay, adda ka mo tan manang. Nalpaskan anak iday. Wait, Mina. Kay, kumusta ti date mau? Ay, mayat launay Nagragsak ka ba, guys? Kahit rumwar ka kadimatan. Una, tainak man mo't makidate. Nanamak man mo't ti ayat iti may kadwagon daway. Kakaiso na nga danangayat ka na tao. Ay, enjoy ang mo't Wala, enjoy ang tamina. Pasensya kan sutaw, naladawak sa. Okay lang. Awan problema rin Napanak pa nga nagpapukis. Nay, nagpakalbo ka mo ang agpaisaon. Pati tay naraber nga iming kan barbas mo. Pinakuskusang mo tan. Wala, no preskaw. Sa bagay, bagbagay mo matkit, day. Ay, thank you, Mina. Nagpintas ka mo tag. Magbagay mo takulot mo Ay, thank you, para kun kaday taakulot ka. O anya, inta ka di mga anak. Maramdama pa. Nabsugak pa. Inta pa'y laagpag na pagnay di mall. Ag-shopping ta ko awang magkwartak. Sa anak mga aming agpinpinso. San akasing ka? Di ka madanagan, tada kwartak. Malaking tag-shopping, gatangan ta di kayat na.
Ay na, nakababain, Mila. Ay na, awan tirumbang apagbainam, taagayan ayatan, agasawatan iti mabiait. Basta ilimot na pa'y latilas yung taawat. Awang kumati pang ibagbagaw. Wan, danag mo na yan. Imbagak nga danubyaw, ngamjak imbagbaga asika. Maikarim ka day, nga oray anyan mapaspasamak it. Awan to kumati pang ibagbagam iti maipapangkadata. Wan, promise, soto my love. Ay na. Ay na. Agpada ta abalikid mina. Saan kakadimot ang makaturaw akas kanya? Saan nga ron manang pampanunutak ti boyfriend ka? Agpada ta, pampanunutot mo lang ti juwa. Anyamat nga iti lang at ijuwa manang. Tall, dark, and handsome ka day. Saan? Small, dark, and handsome. Saan ang natayag? Ah, ala, uray di boyfriend ka. Saan mo't laan natayag? Agkad-kadakkel kami laan. Aya, manutawon na ngay. Inauna iti talo atawon ngam siya. Ha? Ala, pati tawon. Agpada na. Unaw, nalukmag ka day. Nakutong, unaw katamtaman. Nakutaw, ngamdakkel ti tiyan na. Apay ngay, agpadpada mo dagiti nubyo ta. Apay ngay, kalbo ka day. Ay, saan mat? Lampaw kan barbasan. Ay, salamat. Sa balay. Apay, kalbo niya boyfriend mo. Wun manang, kalbo amin. Anya? Ne, kabarbaro mo ta sapatos, pantalon, bado kin kalugong yung kay. Why, inuligalo na. Asino nga? Isuga. Basta, adda nang irigalo. Sana on, adamang rigregalo. Ay, Wan, kaano nga gawid kayo? Tagordirak iti daing ayawid yaw. Ay, sanak pa'y nagawid ka na kaan. Di tulak pa'y lang. Dak pa'y nalpas nagbakasyon. Ha? Sige nga ron, angkay. Hello, Soto. Apay ngay mawag ka. Damagit ko malaang no, nagpensyon kan. Pan, kaalalak laang itay. Umarta nga ron intong bigat. Update ta. Sigay, agsapa ka day, wano malam. Urag sapa. Agawid ta masapa. Tada pa pa nakitimalang. Sigay, si katimakaam mo. Sots! Hello, Sutaw. Hello, Pilang. Nagpensyon ka? Wine, akita ta inton bigat, kayat mau. Uwan, Pilang. Nagtamal ako pati kaya kung ibagakan ka. Saka mailiw ang maringgeng ka. Malam Wan, kaya ada pa pa nakitiag sapa. Sige, si kati matungpal, sute. Manang pilang, asino ti akin ladawan di taming mingmingam. Ay, di mo mabalin akitaan day taw. No kayat mo, ag pinakita ta iti ladawan ti boyfriend ta. Ha? Saan nga min akayat tinubyok ama amuan ti uray asino, ti maipapan kada kamay. Ha? Ala, agpada da itinubyok manang. Ilimlimid mi mutlaang ti relasyon may, taparitan da ngamin amakiin na yat. Anya? Alan kita day taladawan, takitaang mo tiladawan tinubyok. Sinigawat ko la day jay aladawan na, di na kayat nga itad ng pinilit ka. Ha? Sige, agpin nakita ta nga road, mina. Ngam agkarika nga awan pang ibagbaga Wan, uray si kamot agkare ka manang, para kadatalaang adwa day tao. Wang, danag mo na ya. Sige nga raw. Agbilang ak ititalaw. Tagidan ta amang iparang itiladawan dagiti nobyo ta. Sigay! May isa. Dua. Talo. Paday ta. Ha? Ni Soto, ti boyfriend mo, mina. Un manang, sika, ni kadimot suto tinubyaw. Katway. Ay!
May siya lalaki tinubiyuta, Mina! Ayan niya, Uncle Mau, Uncle Yaw. Ha? Ay, nagawid na ni dyan lugar da na. Tap pinagawid na antik na asawa na. Anya, asawa? Nukas ta, at asawa ni Uncle Mau, ang manangal lilaw. Saan abalo ni Uncle Mau? Saan na? Nakasarsaran ta ni antay. Anya, ha? Talaga gayam ang manangal lilaw dayjay nga ulitag Mau. Singirat, dagiti nagasgastos ko kankwana. Ay, uray siya mga. Singirot ti awanan bay na lalakay. Apay? Anya tinaramid na uncle ko kada kayo, nana. Ay na, nagararamid kayo iti sakit ti ulo yun, nanang, auntie. Nagkuna nga na makiboyfriend kayo iti saan yung amam mo. Awanan ba inday jay? Isumit lakas taunay apan ang bilin na kanyak. Ajak kano ibagbaga ti may papan iti relasyon bay. Adamot gayam asawa na. Ay, nailaw anak Pinamati nak ti lukaw. Naimbag lakit day. Ajak insuko ti kinababait kankwana. Nga uray kaskasana. Uray siya Uray balo Diyak magkayat nga eruk maadagos ti kinababaik Nala, pag nakman nyo dayta, napasamak kada kayo. Saan nagaputa da ng kidday, wano nang pasablog kada kayo. Mamati kayo matadagusan. Nawatan nyo. Wain anak ko. Wain ka anakan. Nabainan kami iti kabagis ko kan ni Jonah nga anak ko, manang biyanang. Tababakit kami, ngam naki-boyfriend kami pailaan. Iti saan ang nagbayag na damag mi na stroke kanon ni Soto, kat naka-wheelchair kanon, ta saan na makapagnakan saan una yan ang makasao. Dahil tangaron, ti kapadasan may ngagkabsat, asaan may amalipatan. Alakastan, tuy pagayam mo, Mina. Awan matdakas na kat, no makiboyfriend kayo iti kabsat mo. Nagpada kayo mat anawaya, tabalo kayo mat nga rod. Tatay ko nada nga rodan, awan innubingan, linakayan, wano binakatan kan ni ayat. Iso na laeng, ta nakatumpong kayo matitilakay, mananggondaway, ananggondaway kada kayo. Ang malapas at tibiyag dayta, ti panagbidot no daduma. Panagbidot, apakadawan, iti adal, wendo leksyon. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Mina. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat mo in your nose para iti script, to'y pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Naimbag nga orasyo papagayam, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama, kanibasa ita, kat manipod kanipagayam tayo atonyo, sana pudpudno anagan. Ngam sakbay nakablawan tayo pa ni Adela Vergara, ni Ma'am Lolit Ating, Castaneda Floresma, kani Janet Isagere. Kastiman ti surat ni Pagayam Tonyo. Dear Manang Biyanang, may saa ka construction worker. Nakaasawa ak itinalapsat a babae, nalaing ngamin na mga sikaso iti bagina ti asawak. Iso nga always beautiful nga uray aday ti uneg ti balay may. Ay ayatak unay ti asawak, iso atong galag sweldoak, irimit ko adagos kan kuwana. Rugyak ti agsalaysay. Nagsweldo kan to niya. Why? Apay, yabakay. Ni, damagan na pailaang. Katagrimit ka na. Nabigat tumtin, Papududag kumapay mo itiwalit. Kutis wala daw. Adula amin day ta. Yag mo kay dahin tarumwara kong. Inak makitsenda. Malaman makitsinda ka? Ito nagsapan, At dapay magatang ita. Ije grocerya ti papanak tanay. Awan mantika tayon. Muli ka na. Nay, natanay kumplito natang. Awan surok ko naman kulang na. Nala, tarumwara mateng.
Awan pa'y laang di asawam, tunyaw. Ay, awan pa'y mo nanang. Rabi ay, mabisi na ko. Ay namangan tayo kitday. Manglukatan iti sardinas. Agulser tayo, nuur-urayan tayo, tigatangan na amasida. Di na mimbaga, marabiyang gayam. Unay ka... Nay, Adday tamo gaya mag... Arya, apay ta nagbayag kami. Mabising kami. Ne, apay, intugot ko ay ti kaldero. Nangan kay kuman ah. Ururayan mi nga tigatang masidaan. Ay naawan nagatang ko, ta nagsaradan, pati grocery nakasaran. Iso din magasaklatan iti mantika di tay store. Anya? Sige tagpalusak pay. Tunya, karibriban manan jay buok na. Kan nagpakulay manan, kan naka-cutics manan dagiti kukuna. Iwang nga raw. Ay, nadisgrasya man na. Hintayin remake ko aswildo ka. No kunak tumangamin kan ka, adi mo irimit amin aswildom iti asawam. Di naktumang amin patpatsyan. Ay, aggulo mo no di agrimake. Apain na, may. Awan masapsapol dito'y kusina, Aryang. Rumwar ka dita, mapan ka makichinda. Into nagsweldo ni Tonyo ananang. Anya, kano ka susweldo na la iti kalman? Di ka pa'y nakagatang iti kasapulan dito'y balay. Gimata nga kiti mantika di kalman apay di yun nakita. Kan nagparibanak ko kan manicure kas kada pedicure. Bibiyang niyo kuma. At least saan nga utang? Ayos lang tagpapintas, basta saan nga utang. Pimentas ka nga paisa, ngam awan mat si daw. Agdagpal kayo pa'y laiti asin na. Agtipid tayo ka di, tanarigat tagbarbarayo boy. Ah! Tunya, manipod ita. Siya kaun, ti pangirimitam iti sweldaw. Ha? Saan ama iparbang ter aramiden ti asawam? Napatpatag ti panagpariban na ngam ti kanan na. Ah, nanang. Ung tamot ngamin aja asawam. Pampanuynuyam tumangamay. Awan kasano ama kaurnong kayaw no kasta ti aramid na. Banyo ta kasaritak to ni Riyang. Kastaman timbagamidain. Ngam di mon sa mga min ungungtan. Kaano ti swildom? Kaya ito nagtapos Siya kon ti pangtedam iti swildom tunya. Siyak ti makichinda. Tapno agsida ka mo iti nasustansya. San apuro dilata ti sidsidaw. Lumasin talangan iti pagnaadan Tonyo. Diyak kaya ti makikabala iti man nakibiyang akatugangan. Tamo punto ni nanang, katitikas din ang bagana bakay. Unang pa'y ngamin agatangan, nagiti masapsapol dito balaya. Sakpay ti pagpapintas mau. Kat, ninanang ti pangtedam iti sweldom. Kapilitan, ano di kagbalew? Mala, pumanawa nga ron dito yan. Agawid ako ni Jebalay May. Da kayong tagasawa iti inam. Ta iso ti patpatsyam. Saan ka diya kastami ti pagbagam? Panunutom ngamin at yan alamidem may. Makan ngamin ti una magatangay. Saan aribriban, kolor ti buak. Makamo kayo. Pasensya ka na, bakay? Nung makita ang agbalbaliw ka, sika ti pangtedak tumanan iti sweldaw. Nagriga ngamin asapulan ti kwarta, bakay? Nagrigat ti agtrabaho akas construction worker. Pagrigrigatak ti sweldaw. Di ka masaksakitan Yung pagsayaatan tamo ilatay pagpagag. Amuha sa'yo. Ay, nay, papanam nga riyan! Awang bibiyang mo. Ay, awanay. Nagpasugno din ti asawa. Rabin na lang. Yung mawampay lang niya riyan. Bay am, no saan nga agaway? Di mo nga min ipadlaw apag tatak ko nam launay di asawam. Ta dumakkel ti ulo na, tumangsay. Anya? Ispoil dem nga min di asawam. Iso ajay lakay kayat na ti mapatpatulaw. No saan nga agaway, baybayam? Mga nupay-pay sunat imbaga na nga agawid iji lugar da. Ay kat bayam ano agaway? Ti oray saan nga agsubsublay kat ayos lang. Surutek at asawa. Na, baybayam nga isaw ti agsubli ditaw. Di mo surut-surutan, tagwam ko nakmag. Ay ayat ang niya riyan. Matayak no maisi nga ti asawa kanya. Ay natunyaw, namin anumata na pimanaw. Tunggal aga pa kayo iday, pumanaw. Ngam saan ka anak natay? Agsublin tumit lang dayjay. Ha? Ay na,
nagyaman nakasimang pagkanaryang. Apay naggapam ngay. Ije balay may, ngam nagapa kami kaniinang ko. Ha? Wanya, nagswildo kan? Una, kasuswildo launay. Itid mo nga rod kanya ako, tayo nakmakitsinda. Malamay, itong bigatay. Pumanawak mo lang nga rod, no di mo irimit ti swildom kanya. Ay, nay. Ato yun na. Awan surok ko naman kurang na. Nasayaat nga rod. Sige, tayo nakmakitsindan. Angam na marabianak nga agaway tunyaw, Apay nga intad mo man ang tiswildong kini Aryang. Mapangkanong mo makitsinda. Kasangsangpot na pala, ngam intad mo man ang tiswildong. Ay naawan man nga ruden Mapan naman ang ipapintas, di intad mo akwarta kan kwa na anak kau. Sana balahin? Tamao man to mo ilang agparparibanday jay. Madadal ti buok na no kanayo na maunat. Ayan ti pinaling kay Aryang. Awan pagpalengkek. Ta pinabaliwam manen ta kulor ti buok ken kokokong. Ken pinaatidog mo manen ta kurimat-mat mo. Lumasin kayo ng aminan iti paglutuan. Ha? Reklamo kay la reklamo. Awang mo may tultulong yun dito balay. Doon niya kayo mo ditoy. May laklakam kayo iti kankanan mi nga agasawa. Makiasawa kayo mananatap na damang pakan kada kayaw. No gayam ti mang mangeg ko iti. Anarigat akabalay ti katugangan. Takalbaryo ti katugangan. Ay, tanangam ti panagsasaw Maryang. Saan nga amin akatugangan ketkas iti pampanunutam? Ay na, ginsasanta kay mo ta katugangan. Pudno mo taman nakibiyang ka. Pakibiyangam amin na makitam kanyak. Umapal ka ngamin ka. Ta nakapimpintasak. Napimpintasak ngam da kayo. Sa anak kami nagurang. Nita, podno anapintas ti akin ruar apasit tabagay. Ngam rinuker met ti ugalay. Ingat anyat kayat yaw agisparing tayaw. Ay, no! Pumanaw akong tunyaw. Di akong maanusan ti ugali ti asawam. Kahit, mapanan nyo nga raw ngayon na pumanaw kayo na. Makamuditan uray ang katang-katang ako na. Amok tumula na patpatag di asawam ngam siyak ngayon Nagsakit ti pa nagsasaw na kanya. Awan respeto na. Malaya, paspasinsyaan nyo ka diti asawa. Adaw, napasensya timpay ko kenkwana. Ngam awan metlat ta ti panagbaliw na. Takasanaw, di mo ngamin ungtan, di mo bagbagaan, ken spoil dem launay ngamay. Kwa. Agpili ka tunyaw. Jay swapang nga asawa, no siyak nga inam. Siyak nga inam, anang isikog ken kay ti 7 a bulan. Laglagi pa, masaan akumpleto ti bulan mo ngayon pas nga ikaw. Iso nga adaw, arigat ko ken ka tunyaw. Siyak nga inam, anang pagpagatas ken ka. Asinaw, tinapatpatigkan ka. Siyak nga inam, wano jay saan mo nga ingkasar a babaay. Kwa, siyempre akita kayaw. No kasta nga raw, ipakitam anapatpatigak ngam isaw tunyaw. Ikam iti pagnakman di asawam, magbagaam, tabastusin naklaunay. Sige, may menyo ta, bagbagak ta. Basta di kay pumampanaw. Tawan sa bali pagkamangan niyaw. Sisya mo ti anak iyaw. Nagswildo kanton yaw. Bumbakay. Kasi di mo pala irimit kanyak. Siyak ti pangirimitam iti swildom, tunyaw. Ta siyak ti mapan makitsinda. Kuha na nanang, nay. Dala nay, ito. Agyaman na, katnam na maam, ti gatangak anaimas asidaan, anak kaw. Gatangak amin akasapulan dito'y balay. Kan gumatangak pa'y iti brief mo. Tadudwalaang di makitkita kapag sinsinublatam a brief mo, nga isalsalapay mo. Ha? Angam sa paagtulaangan inton bigat ti mapan makitsinda. Sige, inda ko na. Apay nga ngaintan mo kanina ng tiswildom. Una ta di mo among gaman ti kwarta. Pagpapintas mo, iti pagregrigata ka kwarta. Di tayo pa'y makasida iti naimasan, kapoy tiraramidan. Kasta gayam Ay, papanam ngay! Awan pakibiyangam kanyak. Ha? Nay, antay po nga nakaw ngay eryang. Mo dito yan. Impang ko ni Jayan ni Nanang. Anya? Aday di kama na. Na, Ijayan ti pagiddaam. Total, iso ti pangirim-rimitam iti swildom. Anya? Di ijay ti pagiddaam. ay sus! Una yan. Ingkay Jay, Hindi, nakiduro na ha? pumanaw ka dito silid. Ah. Ijay silid ni Nanang mo ti pagturugam. Madurmanak kan. Anya?
niya. Tunya, awan madlaw mo kineriyan. Kanayon matlat ta ti panagpapintas na. Kanayon latamat nga agsukat ti kulor ti buhok na. Kandagi ti kukuna. Kanayon pa'y ti panagpapasyal na. Ah, Di mo matik-ikanan iti kwarta na. Ang apay ngay nga adalat ta pagpapintas na. ayun na niya. Kanayon amarabyan nga agaway. Inal daw arumwar. Papapanan na aya. Diyan mo tatunggal damaga ka balasobas mo asumungbat. Awang ka no pakibiyanga kang kuana. Anya. Di na tupay kay agtayda kamay. Ay, bastos at talaga day di ababaay. Awan respeto na kanyak akatugangan na. Anya ti aramiden tayo kaaryang. Pasok katakman ti kulor ti buhok ko. Naumakon iti naudi nga ing kulor mo. Sure, day talaga yan. Basta ti karim inton agtapos day ti abulanan. Wen, danag mun aya. Nilakay ko ti makaamukang ka. Sa bagay, amok matkit di anasingpet di asawam. Ay, wen Ay, agpa-facial akman kaya. Di mang papudaw a facial Sure, medyo nangina, ngam at least effective girl. Sige, kayat ko dayta. Di agpapudaw kan agpaubing iti rupa. Tunyaw, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Basa pa tayo amapan, tasyak ti may sa aninang. Ikaw na, tausaran tayo yung tricycle. Katuan tawan mo't sa bali apagluganak. Ni Aryang ngay, umay kadimag. Mapan kayo, dakda kayo. Jak pagan ano, ti sumurot kada kayo. Makitam ti kasta pa nagsasauday tanga asawam. Baybayan niyaw. Iwi kaskaso ni Aryang. Dawat yun na. Ni Marisime ay, hello Maray! Hello, kumaray. Sa dino ti ayang baw. Adda kami dito'y kasaraan. Dito'y kabangibang abarangay, Maray. Apay kaday. Kaduam nito niyaw. Wan, Maray. Ay nagawid kayo. Tanda milagro nga raramidang ti manugang mo dito balayaw. Milagro nga. Ay basta gawid kayo. Tapno maaktuyo tararamidan na. Bye. Ay sus, inadab na. Ay tunyo, agawitan. Kalkalpas pa'y lakas na nagawit tayo. Mga tayo pa'y mga Basta agawitan. Tayo takitaan di asawam. Pag nauntan, aging gadita balay. Tapno saan amadlaw ni Aryang nga datan. Ha? Kasta nga men, ti in-text di kumaray. Sige. Kitaam tunyaw. Adda buldog arabor shoes dito'y ayang tiri daw. Sapatos mo tilalaki na ito eh. Wan, iso nga adda lakit di kadwa ni Aryang alalaki di taunay. Ay. Dagiti awan ang bayan ha. Ni. Nakalak mo tiri daw. Kug taramaon, ta ang mga numakapanaw ti lalakay, ang mga numag na ijeri daw ti kusina. Ala. Awan ang kayo tibain. Nakalas ti churyaw. Dito ipaibalay mismo ti pag-alaramitan nyo iti kasta. Ay, di ka kayo. Hoy! Sumli ka dito! Tunyo, pakawanan ako ma. Nasulisugak lang iti day siya lalaki. Usong tabagay. Tapumano ka ti balayan. Di mo uray. Nagdadagay sa marami ko kang ka. Pakawanan ako, matunyo. Pumanaw kang kunanay. Naimbag nga orasyon na. Adda nito nyo. Ay adda balasang ka. Sumrek ka Agyaman nana. Damag ko nga min ang nagtalawin ni Aryang dito balayaw. Pudno aya. Ay, wan balasang ka. Nagsinadan iti anak ka. Kasta ka di. Apay, anyat ibagam iti anak ka. Ipakita ko mato'y listaan kan kwa nana. Listaan tay! Ngay, anya listahan day tangay. Listaan ti utang ni Aryang tunyo. Kat sika ti inlista na dito Sika kanong amin ti agbayad. Anya? Pasig ariban kan facial dagito Kan kulor iti buok. Kan adupay ti nakalista dita. Ayawan na mo dita. Apay nga esak ti siniram. Isuata dyan mo amo da kita. Ngam sika matimbaga ng agbayad. Ahaw, basta awan na mo dita. Yung kasiniray, sana siya duray.
Dan samot amin ang kiniari ang tinaalas nga ugalay, anak kaw. Agasom day ta nga inararamid na. Wang around. Napukaw, ti pa nagayak ko, iti day kaya babae. Napukaw ang namin pinsan, ti panagayat ko iti asawak manang biyanang. Akas lakadurman ko pa'y kitden, gapo iti naramid na. Ta ultimo nagan na, danda ni Jack payan kayat adenggan. Iti sana nagbayag, nakasirpatak iti sa bali adayag, kat nagkasar kami, kat ita dantalo nga anak may, kat makuna kamay saak kadagiti kagasatan alalaki dito'y rabaw ti daga, ngamen, nasingpet tinagbalin nga asawa. Sungani ti ugali na, iti mo na anak relasyon ko. Alakastan, ti pagayam mo, Tonyo. Alah, kablaawan ka pagayam, Tonyo. Takamaw dyanan na, nakasarak kamitlaangan iti talaga, aparakan ka. Kat sapay la kuma, tamataginayon ti kinaragsakyo, asa nga pamilya. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggan ti pakasaritaan, ni pagayam Tonyo. Dito'y darama tayo, Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello, papagayam na imbag nga orasyo. Amen. Kadagiti saan na makamaam mo dito'y numo, siyak ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo amarina, sana pudpudno anagan. Kastoy ti kunana, dear manang biyanang, sana pa nagpalangguad, nga madayt surak, nang ron na idi ka ubingak. Ado dagiti nagaram kanyak, ngam gapo tawan tinagustuak kadakwada, nagbakbakit ak abalasang. Aging ka nagtawanak itinasurok ak 40, 140. Ti amok ag nanayunan a singgelak, ngam jak dinamnama, nga dalat tagayam seryoso, nga gayat kanyak. Rugyak ti agsalaysay. Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sa anak ama uma amang ming-ming-ming itinagamo aropam. Dinakman mo't bulaan, Mang Henir. Kat no bumakatakon nga balasam. Nagkuna. 40 laeng. Bakit ko nang kidain? Di makuna bakit katay agtawan iti sangagasot. Anya, ni Mang Henir nga talaga. Kawamay. Jakto pa'y kuna ke 65 kaun. Taon la day ta. Tatirik na. Kaslag taon la iti 21. Unay matdatan? Kanya ngay, Marina. Kasya na mutin na. Nabayagan nga agdat-dato na ka. Kano ngay nga aklunan na. Ala ni Mang Henir. Anya nga nabayagan kat duwa pa lang nga Domingo nga agdat-daton ka. Nabayag daytan para kanya. Sana pagpalastawg. Sa anak ana irwam nga agdaton itinapaot. Ta kadagiti amin ang nagbalin nga ex-kaw. May isa, dua, wano talo lang aldaw ko inaklon da kaon. Ha? Ay, dapay tay babae, asyak tinangaklon tay so tinagaram. Talaga lang Ay, sana pa nagpalastog ko naman. Ang awan mo tinakatuloy kadakwada. Sika siguro ti final, Marina. I love you, and please love me too. Please, Mang Henir. Kanak ko mapaiti panawon ko nga mang tingiting itirek na. Okay. Ang please kumamot Di mo mo tiyabot iti makabulan mabayag unay, tinitingem iti agpatnag. Tapno mamwa kung tigasat ko itong bigat. Ay, siyak ni Hinair, manang. Shooter nak ti anak mo, Ana Marina. Nagamam mo kami iti social media. Kasta ka day. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nanumu abalay me, sir. Ay, di nakawagan iti, sir. Hiner ko ng blatan. Kaya nagpimpinsyunak manang.
Kastagayam. Ay ayat ti anak yung manang. No siyak ti makagasat na, ay nanam ay tutibiyag na. Itid ko amin nakasapulan na. Kat ano sam nga armon sir? Ay ste, hiner, barang maisalat ako nada. Ay, uwin nga rod. Ay, no aklunan na. Ikasar ko ada ko sa Ay na, di ka kaagyaman tada pay lagaram kang nga uray 40 mon Marina. Aklunam ki din ni Sir Hinair. Ay, ante. Anya pay lati sa pulam di tangay. Pensyonado. Awan trabaho. Nanam ay to ti biyag mo. No iso ti makaginnasat mo. Nabiit tayo mat nga naamamok ni Hinir. Ay, mang Hinir. Ngam, nadla ko nga naragsak nga kasarsarita da dyan. Kan nasingpat ante. Kay isumay. Aklunam mon Di kan agpakipot Marina. Kamaten nyo ti aldaw. Barang makaanak ka pa'y. Apay di mo kaya talong makayan? Ay, saan nga dyan kinalakay na titubang wano pagdua-dua ante. No di kat, jak unay am-am mo ni Mang Hinir. Nag-am-am mo kami lang dyan social media. Ay na, asidag mo ti lugar da dito Agdumala nga ili ti ayan tayo. Kan impasyar na kan iji balay da. Saan aya? Ay, wan ante. Tainawis na kami idi nagkasangay dyan kapsat na. Oh, anya pa'y lang harot ti pagdua-duaam. Kat naamuam mo apod no abalo. Aklunam ki din. Narigat ti agbaak Marina. Di naktultuladan. Ta agbabawi ak asaan anak ki asawa iday. Isu amak ki asawa ka ki din. Gundawayang ti kaada ti agaram king ka. Pensyonado pa'y ko naman. Anya pa'y lag sa pulong ngay. Hinir, ti kayat ko kat mangag ni nanang ko ti pangadang ko. Isu ti agbalin nga saksi iti panangaklon ko kanyam. Ay, kayat mo asaway na. Ay, ayatan ka mat Hinir. Anya, hay. Kunak nga uray sana kun asumango kada kayo. Ngam agpilit matoy anak ko, hiner. Ay, na, ay, agyaman manang. It's the nanang. Apay asyak tiara ko po may hiner. Ni Marina Abaro. Ay, siyempre. Sikapay nga umuna nanang. Tarespeto ka na kayo. Ay na. Ay, thank you so much, Marina. I love you very much. I love you too. Ay, bala, agkasartan. Awan ka di pay, lab. Si kamat Hinir. Makabulan pa lang nga nagdagnata. Damagamono masikuga. Siyempre, Ada nga ron napasama kan itinagbagitan ta. Siyempre, damagag. O nakabukal ta na dagaws. Awan pay. Apay nga tangay. Diyak amo Ngam, nalabit. Gapo siguro iti edad ko. Marigatanak sa matan nga agsiku. Ay, santa mapukawan itinamnama, Marina. Dumtang tulak ta. Ay, sabay ko Tapno adamat anak ta. Ay, uuin. Santa mapukawan itinamnama. Mga nito next month, kat masikugan. Kumusta dagiti agasawa Hinir kan Marina kabagays? Mayat mat ka ba, guys? Awan ba't ti makita ka problema? Apay, awan plano da alumasin iti pagnaadan. Makipagnaada ka din iti agnanayon iti balayaw kabagays. Diyak ang bunuan niya ti plano da ka ba, guys? Mabainak mo't ngagdamag. Taamangan no pagarupin da papapanawag ida ka ba, guys? Sa bagay, adamo pagsayaatan na. No saan dan apumanaw iti balayaw. Apay ko nam kabagays. Apay ka ba, guys? Una, da mairanod ka iti pensyon ti manugang mo. No anya ti sida may. Sigurado anaimas akanayon ti kang kaninyo anya ka ba guys? Ha? Ay, kwa. Saan aya ka ba guys? Kwa. Ay, jak amo ti sawag iti dayta ka ba, guys? Jak amo ti isungbat ka. Nanang, mangantayon. Nakaluto akon. Madamag kumanlaeng Marina, anak ko. Apay akanayon at tinapatigatangan ni Hinir Amasida. Paborito na kaday. Ay, kwa. Diyak amo nanan. Gumatang kamot iti maisabaw, anak ko. Manipod nagdan na kayo,
tinapalat tan tigat-gatangan na amasida. Apay asaan asika ti gumatang. Ay, awan mo't maigamak nga pensyon na. Anya, di na ito ti pensyon na ka? Saan, manang? Nay, apay ngay. Ay pasensya ka na ko, no makibibiya nga. Ang mas daawak laang, taday di amam, amin asapul na, itin na amin kanyak. Katsyak ti makaamo amang i-budget, iti matgadan na. Ay, sabali siguro ni tatang iti asawak na nang. Agdumada siguro iti prinsipyo. Ay, Marina, Pudno nga agasawa kamin. Nga maging gatadta katyak pa'y amo naman o ti pensyon na. Mabain hakmat nga agdamag. Ay, ipadoktor ka naman ditirik namin, Ir. Ay, saanan. Gastos la da ita. Ay, kan gagangay lang o yung da ito. Aging bagak tumoy lang. Ay, sigurado ka? Wan. Ay, wang gayam. Ada sa nga ilik no madamdama. Sa anak namin ang makarwarta. Kasindarak ko kumaitangal daw. Di naman maitantanti magisindarak kanyak. Iso nga imbagak. Ngumay dito'y balay. Ha? Asino aya? Ay, nay, iso siguro daytan. Ay, pakilukat mo tiri daw. Please. Ay, sige nga ron. Mabiit lang. Anya kayo matan? Kanayon ama dilay ti kwarta nga itadyo. Pasensya ka, ang anak ko. Madingamin ti rik na. Itadyo nga rodan ti kwarta. Tagbayad akmanin iti tuition fee. Antoy. O sige, pumanawak matlada. Ay, mabit lang, anak ko. Amok pa ni Nanam Amarina. Ti asawa ka. Hello, Nana. Sige, mapanakon. Ha? Papa, intun sumaro no. Isap-sapa yung nga itad ti allowance ko, ha? Sige. Ay, Iner, anya ti kayat nga sawon datoy? Anak mo day nga balasang? wan, Marina. Unak man numay sa lang ta anak mo ijay natayan nga asawam. Jaday jabron. Ay, baka wanan dak no yung limod ko ti maipapan edidayta. Anak ko itiruar ni Julina. Ngam adan sa bali a pamilya ti inana. Ngam di kagdanag. Diakon sublyan ti inana. Anya? Ay, sorry ano nagilimod dak. Sigurado ngamin nga maupay ka kanyak no ipudnok tinapalabas ko, Marina. Iso please. Pakawanan na kuma. Naimbang nga oras yun, Nana. Dito'y ka dito balay ti amak. Hindi pa pahiner. Ha? Amam? Ay, kwa. Ada ka din ni Papa. Dito'y nga mintin yung sketch na papanak. Saan ka no makarwata masakit? Pudno ka di? Kwa. Wan, nasakit nga minti sa kana, ta simro ti rayo mana. Sumrak ka. Ay, agyaman Nana. Anak mo iti sa balimanan nga babae day Jainir. Ewan, Marina. Apay nga nagilimot ka kanyak. Ay, ang mga nodan to pa'y sumangpat nga anak mo iti ruwar. Manuda, jag pa'y sukuma. Eh, talo dalaang. Anya, unay magkan. Apay nga mo yung pagbuga kanyak day tayo di. Kwa, sorry Amok nga bin maupay ka kanyak no ibagak tagpaiso. Adan bukod a pamilya dagiti nada. Kinapudno na. Isuda ti papapanan ti pensyon ko. Awan ti mabatbate kanyak. Tanudyak mo't ito ti pagrebeng nga kadagiti anak ko. Maidarumak. Isugawan ti maramida. Unay matan. Eh, pasensya ka na. Mawan ti mait itat ko akwartakan ka. Kat ulitag tagkid daw iti pamakawan kan ka, Marina. Agilibre ka mamu, Marina kaanakan. Nagpensyon san di asawam. Ay, Nay, di ka agsinaay Agilibre ka kunak. Di ka agim imo tama diti kasta. Kan, apay, no saan agapukan niya? Nakaasawa ka nga ron iti pensyonadaw. Naimbag tadinurugan ka edi amaki asawa kinihiner. Tano saan? Baak ka pa'y laku mga aging gaita. Sige agilibre kan.
Uray tinapay laeng. Kan 150 alone. Ay, anyat kwartak nga ante. Nay, apay, di na itatipensyon na kang kaya. Kano agasawa kayo? Rumbang lang nga irimit na tipensyon na king kaa. Awan irimit na kanya kante. Ngamin, ado ti suportaran ng anak na itirwar. Anya? Anak na itirwan? Apay, ano ti chicks na? Talo dagiti anak na itirwar ante. Nagitilangan anak na ti suportaran na kanya da. Anya? Ay, naglokon. Nay, Marina awan nang durdurog kang kaamaki asawa kinihinir Adda na kamaw. Bakit kan? Iso nga amumunti na saya at kan saan, wal? Ha? Saan kamutan nga ubayang tapno padurugan? Basta awan pagpabasulam, Tawan ng duruking ka. Pangadang mulay ta. Sapay kumatawan pagpabasulam ka, ka. Nagbalin a defensive ni ikit ko, gapoy tinamuan na may papan iti asawa. Nasa irmat tiriknak, gapoy timpudno ti asawa kanya. Ngam gapoy tinapas na kapanagkid daw ni Hiner, iti pamakawan, pinakawan ko kat inaklon ko, tinapalabas na. Apa man na nakalpas iti kolehiyo dagiti talungan anak na itirwar, na dandan iti trabaho. Insardang damatan ti dimawat iti kwarta iti amada, kat pasaray iso dapayan ti mangmangtad iti kwarta kan kuana. Alakastan, to'y pagayam mo, Marina. Saludo akman kan kapagayam, Marina. Gaputaman nakaawat ka nga asawa. No sa bali ka laeng, nalabit, pinanawa mo ti asawam. Gapo iti panagulpud na kan ka. Iso akablawan ka. Kat sapay lakuma, tadi na kay tubaybayan, dagiti anak ti asawam. Aging ga lumakay, kan bumakit kayo. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Marina. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam Eugenia Almoite. Agiyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga tayo drama itakat manipod ka ni pagayam andong. Sana pudpudno anagan. Ngam sakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Rosie Dakayanan, Loida Bigornia Dumanden, Adela Vergara dita Hong Kong with Love, kani Alvaro Jr. Lagadon dita Claveria Cagayan. Kasi man ti surat ni pagayam andong. Dear manang biyanang, pakaragsakak ti agpalpalastog, agpalpalangguad ken agpangpangas. Diyak among amkas lang umato ti panagkita kiti bagik, no kasta ti aramidag. A feeling ko kat sikatak, takay kayat dak dagiti tattao no ado ti kwartak. Katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umutang ka, pari mataw. Ha? Ay, agpautang kaya, pare andong. Huwag ko mangaraw. Ay, problema, may no asino, ti pangipautangak iti kurta, Ha? Ay, siyak man nga rin ti pautangan, pare. Apag isong, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Ha? Una yan, nagbasit. 20 mila, Ha? Agba isong? Huwag ko alang araw din. Uno saan, 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay, pare. Jak kabailan abayadan day ta. Uray, 20 lang. Alamat din pari mataw. Agpagpakasi, 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo tayo. Nayunam ti utangan, tanay. Problema, manan mo pang usarak iti kwarta. Agbayso ay ang agpapautang ka nun ni andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Nay, tapay. Nakachamba iti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautangan. Anya, ay ibagang mga ron ta umutang akmag. Jak amo ano at dapay. Bagtit nga raw.
Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang, nga uray di da kumaumutang. Anya? Mapan na ipaspasing dayag ti kwartana, nanang. Hay, masuruna. Ay katinalam ko man atasikan ti mangibang ko. Maala kaya. Kat nuuk-ukupan na ka na yun. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos, itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamnoy ti sabali, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbag tit sandi asawak. Gapoy tinakaro a kinapalangguad na. Ne, ada kayo magahan dito pa kanan dito ilyamang mangan. Wan ba raw? Magan tayo Banapaw, talagang umaya mo mangan. Ay, manukay amay, napong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay na, ano kami? Kadwa ka na ganyan, nako. Kakada ka na pukaw. Nakabayag kayaw? Saan pa ay? Di ka pa'y menalpasan angan baraw. Sige, di kagbayad na. Sakto agbayadan, tikin na niyaw. Ha? Ay nagano kami. Kababait mo na. Uray saklat tante librem. Puwira na iti kakadwa ko. Saan Basta bayada ka amin, nakin na niyaw, apong imaw. Ipakwin tayo iti kahira, ta siya ti bahala. Nay, da kayo magaya man ti anay. Agawit kayo matay. Nagapon nyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay, ha? Mano kay aming gagakadwa ngay antay. 8 kami amay, andong. Kaya nakabayad kay iti-pliti yaw. Ay saan pa'y? Madamdaman taon, inton bumaba kamay. Sige, siya kung tagbayad antay. Ayan la, ay, nagado kamay. No problem antay. Bayad. Siyam kami amin di tapo, driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma at ti kwartanan. Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo, ti kinabig time na. Un siguro kasinsin. Kanayon kanupay nga kilibre. Nada makita na nga mamuna, ilibre na ida, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No commentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagado ti kwarta di asawam. Chimamban samat iti mula na atarong. Awanan ante, impautang na amin ang. Anya, apay ngay. Apay, saan na nang ibati iti para kada kayo? Awan ante, masurunak nga ron. Adda ipautang na, ngam awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag manin ti sinnaay mo. Naibos man nga minon ti kwartam. ay, huwag nga raw. Sa nabalit na nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagitag kasapulan. Kaya nailibre, dagiti awanan. Ngam awan mo't imbatim aparakan ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairanod. Di ka man nagkasta-kasta, tama di tiyagin imo. Bakit? Pasikat ka kit di ah. Nga uray awan mo't maipasikat mo. Sa nabalay, tagmulak man ang itinatang. Nayuna man ti mulak. Tapno umado ti apita. Adamanan boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghantay buksingan. Sige, makipinlos ta man. Kain mo gayam. Isungay maya, tao may ko itad dya inutang ko kanyam. Payada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Diyak pa'y kumalaan. Diyak magsingsingir pa'y. Iuray di mong bayaran, kaayos lang paray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre ki din. De, ara mo. Usaran pa ya, ha? Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Diyak kumalaan, ipapili mo ba? Sige. Awatan nga raw paray. Ay, problema man nga raw. No niya pangigatangak iti daytay. Ay, amukaw. Ipusta langan. Ay biday, nangabak magkano ni andong iti pusta ti bukseng. Nakipustaya nanang. Kuwan, ay na, day store. Madama manan, di pa nang iwaras na, iti napangabakan na. Anya,
Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwara si ti kwarta. Nga mawang mo na ima sa sidan na. Una yun day ang tao. Dilaagbain iti kasdi nga aramidan na. Ay na, masurunak manan nanang. Adde pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbaya may bus ti kwarta na. Unay matikas tangan aramida mo andong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadi agungungay tayong batsang ka kwartam. Nay, tataman nay. Limlim agasaw. Kurang pa'y nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na ba kay? Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Ha? Kastam kit di ah. Adde iwaras mo iti tao. Ngam siya kong asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka unay. Ha? Agululi magkailangan kahit nay. Nabayagan naman madlaw ko day takang ka. Rupat kwarta ka nga sama. Day tati ka gurgura kiti may satang. Uraya mga day tagkukang ka. Nod na, nasaya. No awan, di nasaya lata. Anya! Ni, nagtar ka matanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Huwag nga raw. Mayat nga minta purmam itakal. Nyong. Nagpipintas na kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod ka lugong aging kay ti sapatos. Ay kawa na. Dagito yung kakangin ang arwa. Tagti mangi pagpapugi kanya. Diya maus-usar dagito kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga ro. Tagya imbasura iday. Na, apay nga ibasuram ka nangina dagita. Diya nga ro maus-usar. Kipadawa mo lang nga nakasinsen. Sayang na ibasuram. Ay, apay kaya mau. Ha? Ay, kawa na. Itan mo aya. Ay kawa na. Itag ko kanggan. Nagaduti kastoy abadaw. Sige nga raw, taitad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaay. Day kailangang tinapintas abadong. Ngam impadawat mo pa'y lang. Diya nga ro kaya timang pae iti padak at haaw. Maditi agim imaw. Kaya may isa. Manumula pinaggatang ko iti jay-jay ngay. Nalakalahay nga tawag-wag dagi jay bagay. Kaya muda ka branyaw aginatang kao. Di damaw aginatang ko ti wagwag. Oray man, kakaisuna anak katsamba ka itinalaka a branded. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi kag pampanunot andong. Apay ayakas ta ka? Nagsasaw ka kaslawan pulo sa maw. Tagibas sitam nag-unay asawam. Apay ta nagbabati pa nagkikita pa niya ka? Sika siguro ati sa nagpampanunaw. Ha? Diyak amukan ka? Tapno di ka sumana awakas na. Sumapol ka iti pangginam. Tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko a kwarta. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawa mida. Wala nang. Da kayo pa'y lati pangibatsyak kadagiti ubing. Tabisimot ni andong ijay talon. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarek, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi jay. Iso apat tiyak amakurno nga. Ay na, kasimot dagiti apukok. Ano panawam ida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan ah. Ngam mabainak namin kiniandong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Iso ngagtrabaho akman langan. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas nga aramid ti asawa mo. Sika pa yan di pagbali na narupat kwarta. No'y katan na kumati kinapangas na di, umdas kumamot ti matmat gadan na para iti pamilya na. Kasanaw, numakay gamit ti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isun ti kabaknangan di ti lubaw. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, maluman. Ay kayo naman nagdalusan ay di mulak anatay. Nanginakit ti presyo tinatang itain saan. Iswa dalaw sa kanayang bagdag iti mula. Tapno, adon to ti bunga da. Ay na, maluman insan, intun bigatan ha. Maday, sayang ti oras insan. Diyak kayat ti may standby. Kin sambutak adalosan ti garding kaw. Tanay, agmula akmanan intong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adun ti urnong mau. Tagsasaruno mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, kawin na insan. Iso nga ro da jak amo ti pangus-usarak iti kwarta kaw.
Napuno nga ron tayo pasbok ko. Sinadsad ko pa yan. Na, agasam man. Ay, adwa talagang turnong mo, insan. Tiyan mo dagiti tao, ado urnong kao. Talaga big time, ti pagkikitaan da kanya kao. Iso nga masapol nga agmula kiti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw, kadagiti nalay nga agkikail. Yak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka ta. Iso nga agmula, man iti daw. Tapno dalat ta panglak iti kwartak nga ipadawat kao, kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta, akakalugara. Aw! Aday tanay, kakabsat! Gimata ka kiti magindayaw! Kaya manang kayo na, ha? Kakaiso na nagkikita tayo dito, store! Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Nuwan na antay. Ang mure man awan ilakok anatan ka makailibre alatamay. Why, mga kayaw! Nukurang ka kay bagaw lang! Agorder tayo pa, itinayo na! Tigatang ang arudan ay itigatas dagijay anak mo. Ay na, umad ang arot itigatas ay. Uray dala masarsar ba ni tigatas? Kasanaw, nagado tigatas si Jabalay. Na umadahan. Anya? Ay, sino nga iti sumurok kanya? Agpailiak ita. Agilibriak iti lunch. Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo, tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti kwartak. Isong ilibre kay man. Ngam, ibusin nyo pa yata ginatang ko amerihindayaw. Ta, sayang may. Lukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may nanang? Ay na, mangtad matang, amsag paminsan. Mangtad lang ti saggay sana iti biskwit kan Diyos. Tay jailangan, awanan. Anya? Saan amang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos. Daya itad na kaawan. At damay itad na kadagiti istambay ang marite si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anya? Diyan ka muna niya, klase ti pa nagpampanunod at day tasawang bitay. At dan sa mabagbagtig na agpaisaw. Hey, makapasuron nga ro day nga Andong nanang. Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat, naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam, mapagbit lang. Di na payalangan nagiti ubeng. Busy ka no, jikap din na. Busy nga agpaado iti kwarta na. Tapno adda maiparamag na. Uwin nga roda. Ay na, di lagbay ni ti kasya nga raramidon na. At dan sa mga agpaiso tama di utak nan. Ala, urayan nyo ti ipawit ko a kwarta nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko. Hindi mo ipawit amin na sweldo ma. Mangibati kay di parakan ka. Uy nanang, talagang agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito eh. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kaano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Inton maminsan nabigatan paray. Diyan mapan. Awang magkwartak. Mapanta, sakti tayo, paray. Ha? Ay, kababayan mo paray. Anya? Agkumpare ta, mabayang ka pailaing. Ilibre ka iti siya. Makipinos ta taman, paray. Bareng agdoble ti kwartada. Ha? Apay, adaya kwartan paray. Teka da, kano pa imot ang naibusanak iti kwarta? Ay na, may busan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ay, naimbag ka pay. Adulat tati kwartan paray. Katsimpri, ha? Diyan nga ron mo, pangus-usarak iti kwarta kaon. Iso nga ipapautang, kung ipapadawak kuno dagduma. Ay, kaya mapantawag makipiyesta. Wang ka day, sakti sa gaot. Ado ti kwarta? Lumabas sa payantian, ay. Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpirsa tito daw. Inak agapit iti mulak ka natang antay. Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutak taglakaw. Siya lataglakaw. Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Tangruna ka na agbagbag yun, tay. Anya, ay na, nagpirsa tito daw baraw. Oh, sa nabalay. Todo laday taan, tay. Ay na malamina mo din yung. Ano sa kaw? Ay sa nabalay ta. Naburas ko maamin na nabunga dagiti mulak anak ay. Ay baklayat ti nga sakaw. Tasubdak inton madamdama ti tagduma. Ops!
Ay na. Masapol ang makalako ha, kanay. Naman di kumpare, di pa pamigipestahan. Sapay yung kani kasyak kita ya. Iso na, masapol ang makalako ha. Ay, nagkalis na dalan ay. Dito mo sumardan, dito daw. Sapay rangkis to'y dalan nagpababa. Ay na, dito yung mga mintay ang t-shirt katadalan. Ay na. Ay, may galisang matan. Ay! Bitay ba kahit? Ay na. Nasaya at na nakariin kan andong. Sa dino, ay tayang kaw. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkaigerang kays. Naimbag tada nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Wine, malagip ka. Ay galisa nga main. Kahit kumusta ngayon? Kumusta ka no? Ay ti kasasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Ten adda na fracture ato lang itibukot mo. Anya? Isu mo ilagaya man nagsakit tintiro bagay. Abay nga napasamag ti kastoy kanya bagay. Katbasol mo Tamong nagtudtudok. Ngumnapan ka, ikigarden mo. Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam dito ay. Awan na. Pangasim bagay. Ang diskitar ka iti kwarta pagpagas ka. Takaya ko ti agpaimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Kanjak kayat akis tayan di urnong ko. Tapara kadagiti anak ta dayjay. Para iti panagadaldan to. No kayat mo, ilako mon jay dua anwang mo. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya? Wene na? Tinapatag kaging bagak pa'y bakit? Day tangamin ko. Di ka ngamin nagurnong idi. Day talak kinapangas mo ti. Gusto mo tin na bagay? Di nagsir mo na nain. Sorry ka dahin. Pakawanin na ka din bagay. Sinersermonan nak ti asawa kiti daydiak kanito manang biyanang. Mawatak matkit di tangamin basol kumat. Ado tinagkuranga kiti asawa kastamatan kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngam tinang suporta iti pamilyak. Banag apagbabawyak. Isu nga di nagimbagak ingkarigata kasinulnitan tinagkurangak iti pamilyak kat jakon di na kon wano jakon pinatrabaho ti asawak kat syaklatan tinanggad para iti pagbiag me. Kat ita dakkelan dagiti anak me kat sa anak mo na nagpangpangas. Alakastan to'y pagayam mo andong. Awan tinasayat ngait den tinapangas wano na palangguad pagayam andong. Tiam mom siguro ngumato ti kita dagiti tattao ken kano ibagam nga ado ti kwartam. Ngam di mo lamaw apakay babainam tar aramidam. Isa na saya at matata nagbalbaliw kan. Buena papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam andong. Dito'y darama tayo. Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para ti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.